Yawg Faiv thiaj li teb kiag rau Tuam hais tias, Koj ntse kawg yam tub, koj kuj tsis yog ib tug neeg dog dig li thiab. Tiam sis yog tias koj tsis thim zaj khawv koob ntawm kuv sab ko taw no los tsis ua li cas, tiam sis koj tsis txhob tu siab tom qab na. Tom qab lub sij hawm yawg Faiv hais tag nrho li ntawd rau Tuam xwb, yawg Faiv khoov kiag hauv av, yawg Faiv rov qab yees siv ua tib tug tsov loj li loj. Nyob rau tom yawg Faiv qub qab, yawg Faiv yeej muaj plaub tsib tug thwj tim nyob rau tod thiab. Nyob rau lub sij hawm no, yawg Faiv thiaj li tsa kiag taub hau rau saum ntuj, quaj ob suab nrov li nrov, hav mas yeem laws rau ub rau no, nas noog mas dhia rau ub rau no nrov vig voog xwb. Nyob rau lub sij hawm no, yawg Faiv plaub tsib tug thwj tim nyob rau tom yawg Faiv qub qab sib twv dhia tuam ya tom no mus rau Tuam, thiaj li tau mus nrog Tuam sib ntaus sib tua. Tuam thiab yawg Faiv plaub tsib tug thwj tim tsov no sib ntaus ntev zog, ib me ntsis Tuam txawm muab tua tuag peb tug lawm, tsuas tshuav ob tug lawm xwb. Nyob rau lub sij hawm ntawd ob tug los sab lawm thiab, ob tug cia li sawv cia li tsis kam mus tawm tsam nrog Tuam lawm. Ntshav nyob rau ntawm ob tug tsov ntawd tej nrab qaum mas liab pes vog txhua txhia qhov chaw. Tuam thiaj li mus zus mus zus rau tom yawg Faiv. Nyob rau lub sij hawm ntawd Tuam saib yawg Faiv ib sab tes mas o nkhoos lam lawm xwb. Nyob rau lub sij hawm no yawg Faiv saib Tuam mus zus mus zus rau tom yawg Faiv lawm thiab. Yawg Faiv tso Tuam ya tod tuaj, Tuam tso Tuam ya tom no mus. Yawg Faiv thiab Tuam nkawd sib ntaus sib tua ntev loo ib me ntsis, yawg Faiv sab tes los mob lawm thiab. Yawg Faiv thiaj li npuab tsis mus Tuam. Tuam thiaj li siv Tuam rab ntaj tib taib ntawm yawg Faiv ib sab caj dab ntuag ib kab loj nkaus li peb nti. Nyob rau lub sij hawm ntawd yawg Faiv sab li sab khoov tshis rau av lawm xwb. Yawg Faiv rov qab yees siv ua kiag tib tug tib neeg. Nyob rau lub sij hawm no yawg Faiv hais kiag rau Tuam hais tias, Tub, tam sim no kuv nyoo koj lawm, koj yuav ua li cas los tau, tiam sis thov koj tseg kuv txoj sia. Nyob rau lub sij hawm no Tuam los txog ntua ze ze ntawm yawg Faiv, Tuam yeej tsis hais lus dab tsi li lawm. Tuam cia li tib taib Tuam rab ntaj liab rau yawg Faiv caj dab tu nrho dov dov toj rau av xwb, caj dab ntshav mas txaws txua rau ub rau no. Nyob rau lub sij hawm no tshuav ob tug tsov lawm xwb. Ob tug tsov saib yawg Faiv tuag lawm, ob tug tsov ntawd cia li dhia ceev li ceev ploj ntais rau puag tom hav zoov lawm thiab. Nyob rau lub sij hawm no Tuam mloog tau hais tias Tuam tus kheej los kuj sab lawm thiab. Tuam thiaj li mus pom ib tug dej me me, Tuam thiaj li mus rauv tau ib lub cub tawg ciaj lwm lag. Nyob rau lub sij hawm ntawd Tuam mloog Tuam tus kheej los kuj tshaib plab tswm tsawv lawm thiab. Nyob rau lub sij hawm ntawd Tuam thiaj li muab Tuam rab ntaj txiav tau ib tug hmuv xyoob loj ib yam nkaus li ntiv taw xoo. Tuam thiaj li nqa mus nkaug tau ob tug ntses. Tuam thiaj li coj ob tug ntses ntawd coj los ci noj tag nrho. Nyob rau lub sij hawm ntawd Tuam mloog tau hais tias Tuam tus kheej rov qab muaj zog ib yam nkaus li qub lawm. Nyob rau lub sij hawm no, Tuam thiaj li tau tawm hauv lub tsua dub hauv no mus. Ua li cas Tuam mus txog rau tom ib lub zos Hmoob, txawm muaj ob niam txiv quaj li quaj nyob zaum rau ntawm ntug kev. Nyob rau lub sij hawm no Tuam mus txog ntua, Tuam thiaj li hais kiag rau ob tug niam txiv Hmoob laus laus no hais tias, Yawg, yog ua li cas rau neb lawm? Ua li cas neb yuav quaj tag npaum li no? Tus yawg laus ntawd thiaj li teb kiag rau Tuam hais tias, Ub, me tub, twb yog hais tias pas tas wb cab wb ob tug nyuj tuaj txog rau tod, wb sab sab wb nyuam qhuav nce nto ib plag toj xwb, wb tuaj zaum rau tod, tiam sis tsis paub tias yog ua li cas, nyob rau hauv peb lub zos no yeej ib txwm tsis muaj tsov tsis muaj dab muaj tsov, tiam sis ua li cas pas tas thaum wb coj wb tug nyuj tuaj khi es wb so nyob rau tom lub roob tod, ua li cas txawm muaj ob tug tsov loj li loj los muab wb tug nyuj tom thiab rub mus lawm. Tam sim no wb tsis pom qab ua li cas li lawm, wb thiaj li zaum nyob rau ntawm qhov chaw no quaj zoo li koj pom no xwb. Ua li koj nyob rau qhov twg tuaj thiab koj yuav mus dab tsi tub? Nyob rau lub sij hawm no Tuam chim siab heev li. Tuam yeej paub kiag lawm hais tias ob tug tsov no yuav tsum yog yawg Faiv ob tug thwj tim ua dim los lawm xwb. Tuam thiaj li teb kiag rau tus yawg laus no hais tias, Hais txog ntawm kuv, kuv tsuas yog ib tug neeg dhau kev dog dig xwb. Tab sis ua li no, tuag tsis tuag, pawv tsis pawv los twb pawv lawm, es ua siab loj thiab, nyuj xwb mam li yug dua. Tsuav neb txoj sia ho tsis tu xwb, qhov no yog qhov zoo kawg nkaus lawm. Ua li neb ho yuav mus qhov twg ntxiv? Nyob rau lub sij hawm no ces tus yawg laus laus ntawd thiaj li hais rau Tuam hais tias, Tam sim no wb ob tug nyuj los twb pw thiab twb raug tso tom lawm, ces ntshe wb yuav rov qab mus rau tom zos lawm xwb. Wb cab wb ob tug nyuj no tuaj mus tso tshav, tab sis ho tsis muaj hmoo, tsov ho muab tom lawm, ces ntshe wb yuav rov qab mus rau tom zos lawm xwb. Nyob rau lub sij hawm no ces Tuam nrog tau tus pog laus laus thiab tus yawg laus no, lawv peb leeg thiaj li rov qab los mus rau puag tom tus yawg laus no lawv lub zos lawm.